السلام عليكم، مساء الخير عليكم، صحة فطوركم إخواني أخواتي متابعي قناة التحدي للتقنيات. إبراهيم يحييكم، إن شاء الله تكونوا قاع بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله نكملوا واش بدينا البارح، يعني الشرح المبسط لتطبيق سوليفون بليس. كما قلنا تطبيق سوليفون بليس هو تطبيق خاص بذوي قصر النظر، هو أداة مساعدة لهم في قراءة المنشورات داخل وخارج الهاتف. البارح درنا خارج الهاتف، اليوم ان شاء الله نديرو داخل الهاتف. واش نقصدو بداخل الهاتف؟ يعني الصور والاوراق اللي يبعثوها لنا الزملاء عبر الفيسبوك ولا الميسنجر ولا الواتساب، واللي فيش بي دي اف، اللي يجونا تاني. يقدر واحد تاني يطلع كتاب من الانترنت يحب يقراه تاني، يقدر يستعمل هذه الأداة. واحد يخرج له لوفيد كونت يقدر يقراه تاني. الور كاينه حاجه تانيت، البي دي اف ما يقراش الحجم الكبير، يقرا الحجم الصغير فقط، يعني ما يقراش بزاف الاوراق. يكون كتاب كبير ما يقدرش يقراه. كاين لون فيزيون هي تقرا خير منه. على بركه الله، ان شاء الله نبداو اليوم. مثلا كاين اللي بعث لي في الميسنجر لي فوتو، Messenger, Lancer Diapl, Messenger, Ami sans Amat Slimon Babon, discussion, هذه message photo reçu, ميساج فوتو غوسي، راهي في الميسنجر. نديرو دبل كليك عليها. AA, Akuil, Lancer D applications, Messenger, Messenger, هذا ندخلو Messenger, A, message photo reçu, نديرو دبل كليك عليها. navigate up, navigate up, navigate up, tap to open option menu, ماني اوبسيون. fenêtre pop-up en haut, enregistrer, بالي اونغيجستري الاولى، يعني حفظ نسجلوها داخل الهاتف. informations, انفورماسيون سيتادير معلومات حول الصورة. partager, بارطاجي مع واحد. حنا ندخلو هنايا بارطاجي. système en droit, charmeux, système en, سوليفون بليس. et mode, alerte select mode en haut, enregistreur d'écran en bas, et mode, select mode, كي نديرو بارطاجي واش تعطينا بارطاجي مع سوليفون بليس. تعطينا 3 خيارات: استخراج النص، وصف الصورة، تعرف على الملامح. كما هذه نورمالمون الصورة فيها طبيعة، دوك نروحو text recognition, وصف الصورة. face recognition, فيس ريكونيسيونس لا image description, ايماج ديسكريبشن. هنايا وصف الصورة. image description, menu screen, image description, على حسب الانترنت. cela ressemble à un gros plan d'un champ vert luxuriant, فوالا، تقول بأنه يشبه حقل أخضر، ستادير ستين فيردير. نخرجو alert منها. would you like, ok, اوكي ودلوقتي navigate up, الصورة الثانية كيف نروحو tap to open option menu, موني اوبسيون. fenêtre pop-up en haut, enregistrer, information, partager, système, Sullivan plus, et mode, alerte select, texte, face recognition, فاس ريكونيسونس. هذه صورة لشخص. face recognition, menu screen, face recognition, فاس ريكونيسونس. 55-year-old man, 55 يير أولد مان، معناتها شخص كبير يبلغ من العمر حوالي 55 عام. alert would you like, ok, نخرجو navigate up, الصورة الثالثة. كيف تعطو ماني اوبسيون. tap to open option menu, enregistrer, information, partager, bateau open option menu, navigatep, نستناو حتى يخرج مع بارطاج. système en droit, Sullivan plus, سوليفون بلي. et mode, alerte select mode en haut, texte recognition, تكست ريكونيسونس، تعرف على النص. text recognition, menu screen, text recognition, الرنة معناتها هو دار السكانر نتاعو. نستناو شوية يقراها برك. عطر الله صباحكم برياحين الجنة، صباحكم مع التر بالإيمان مزين بالتوكل على الرحمن. Alaki, Nazmi Aburas, نعاودو غير بالكلمة. caractère, mot, menu, screen, عطر الله صباح عطر الله عطر الله صباحكم صباحكم برياحين بالرياح الجنة،
برياحين جنة. صباحكم صباحكم عطر بالإيمان بالإيمان. مزين بالتوكل على مثلا عطر نقرأ الأخ صباحكم برياحين الجنة صباحكم معطر بالإيمان مزين بالتوكل على الرحمن. Alaki, Nazmia Bura. لو قرأنا نعاود نديرو Alert, would you like to yes. cancel? OK. اوكي نعاودو نولو Navigate. تطموني اوبسيون باش يدير لنا Tap to open option menu. وصف للصورة واش فيها. Fenêtre transférée. Enregistrer. Information. Partager. بارطاجي. Système en droit. Charmeux. Charmeux. Suivant. سوليفون بليس. Et mode. Alerte select et mode. Select mode. Texte. Ligne. Commande. Par défaut. Caractère. Et mode. Menu screen. Alert, would you like to leave this application? OK. Navigateur. Bateau open option menu. Enregistrer. Information. C'est partagé. بارطاجي. Système en droit. ESMA. Suivant plus. سوليفون بليس. Et mode. Alerte select mode en haut. Face recognition. Et mode. Texte recognition. Face recognition. Image description. نديرو ايماج ديسكريبسيون. Image description. Menu screen. Image description. إذا كان في Il ressemble à un ours en peluche avec une fleur rouge. فوالا عطانا وصف شغل وردة حمراء لداخل مع الدعاء ربي يقبل على مولاها إن شاء الله. هذه فيما يخص التعرف على داخل الصور. Lancer applications. Gestionnaire features. Lancer. أنا ديجا حملت Gestionnaire features. دو Gestionnaire فيشي features. نروح Stockage. داونلود. De fond. Divers. Documents. 0 Download. Download. Éléments. نشوف واش كاين داونلود هنا. Fiche produit PDF. 233.04 KB. 9 mai 2020 19h11. دونك نشوفوا هذه واش Non فيها. coché. Ouvrir. Ouvrir avec. Ouvrir. Ouvrir avec. Suivant plus. Suivant plus. Et mode. Please wait for a moment. PDF Reader. Bref page. PDF Reader. PDF Reader. PDF Open. Scantronique. Alarme anti-intrusion. باش نقراها كومبلي نديرو موني كونتكستيوال جينيرال يعني نباليو من الفوق لتحت لدروات سيتادير نديرو حرف ال ماجيسكيل. Alerte menu contextuel général. Menu contextuel lire à partir du haut de la page. Lire à partir du haut de la page. اقرا ليغ ابارتير دو دو لا باج اقرا من الاعلى. Pref page. PDF Reader. PDF Reader. PDF Open. Scantronic. Alarm anti-intrusion. Scantronic système radio automatique. 768. Heure. Moins 50. Récept radio. 8. Canaux. Espace. Les émetteurs et récepteurs de la gamme 700. R permettent de réaliser de nombreuses applications de sécurité et de commandes sans fil, une gamme complète de périphériques pour la protection des biens et des personnes. C'est le complément idéal à tout système filaire pour la transmission d'informations ou d'alarmes par voie radio. Il peut arriver que la mise en œuvre de câbles soit impossible, route à traverser, mur à percer, passage inaccessible, etc. Dans ce cas-là, continuité des informations pourra se faire par voie hertzienne. Les portées radio sont évaluées et peuvent être de plusieurs. فوالا هكذا ويقرا لنا 60 فيش تكنيك مثلا. نشوف واحد اخر ثاني. AI mode. Alert, would you like to leave the... يس اوكي. اوكي. Gestionnaire. Capital N. 5979 mai 2020. G. 7. PTG PDF. 1.35. MB. 9 mai 2020 18h50. هذا هذه جريدة الاكسبريسيون Non coché. حملتها. Ouvrir. Ouvrir. Suivant plus. سوليفون بليس. Et mode. Please wait for a moment. PDF Reader. Bref page. PDF Reader. سي بون جابها بعد. دونك نعاودو موني Alerte menu contextuel. نديرو لير Lire à partir du haut de la page. فوالا. Bref page. PDF Reader. PDF Reader. PDF Open. Le quotidien. Vendredi. 8. Samedi. 9 Mai. 2020. N majuscule. Degré 5970. Prix. Algérie. Fin. http www.l'expressionz.com ISSN 11 12 33 97. Directeur fondateur Ahmed Fetani 100. Enfant Admis En 15 Jour Clinique des Grands Brûlés Pierre et Claudine Cholet Lire en page 16. L'article de Abdelkrim Amarni L'avant-projet de révision de la Constitution rendue publique La nouvelle D majuscule O majuscule S majuscule S majuscule I majuscule E majuscule R majuscule 5369. Contaminé et 488. décès en Algérie bilan Covid Moins 19. un don de 30. مثلا tonnes الله يحفظنا ويرفع علينا البلاء ويحفظ إمادة. على عدد المصابين وعدد المتوفين من كورونا ربي يرحمهم ان شاء الله. Alert, would you like to leave this application? اوكي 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 Gestion نخرجوا
حاجة إن Lansert. شاء الله Recherche vocale. Lansert applications. فينا Page. الشرح تاع سوليفون بلي، Applications. الشرح الكامل تاع سوليفون بليس. ان شاء الله اللي عنده سؤال يقدر يطرحه في الكومنتار، وتشجيعات نستناوها منكم ان شاء الله باش نزيدو نكملو. وما تنساوناش ديروا ابوني ودير جيم لاباج الى عجبتك، واللي عنده استفسار مرحبا به. والى الحلقة القادمة ان شاء الله، والسلام عليكم.